Themrangrokni yakni yoknani bagwi nokni kharwi ma tongkha khoroksa takhuk, phiya Tipra Mothani chubachu bai nogo sokpai phikha, patikha Bilonia amchaio. Bilonia Rajibon kamio tongnai Mokanto Tripurani bwsajwla Krishna Tripura mungwi khoroksa takhuk thangnai sini salmarni simi themrangrokno kirijagwi nokni kharwi ma tongkha. Tini April 11 salmario Monirampur Tipra Mothani adongrok bono nogo twnwi kwlangkha tei amchaini lukurok thanio tong kwchang tongnani bagwi kok kwcharkha. Thai Mohoni Nagar ADC Village, Bilonia, Dokhin Tripura, 27 Purbo Mohoripur, Bordoli. Sadhu Krishna Tripura, 27 number Mohoripur, Buratuli kendroni kaisa Botua barini borok rok. Aro Mohini Nagar. Bini nok ero, hwnkhe chwng bo ero ragging khlaijakmani bagwi chini ang khagwi ma thangkha. Hwnkhe bo chini ang thangwi protection nagwi tongkha. Chini loge tongkha. Finally chwng miya result mankha. Chini Tipra Motha kwplai wngmani pore khe chwng bono gang kwrwng nogo twi rwphaikha. Hwnkhe chwng age go bo irgo bini samano bo gang kwrwng khlainai wngkha. Joto borok bo bono ironi borok sohojogita khlainai wngthu. Chwng abono bo nainai. Oro mane khe chwng sagwi bo kwlangnai. Bo bo iro porichalna khlainai iro samung. Tini bai sabswk kakha bo nungni akhomni? Tini bai bo 5 din swkango chini yango bo khorogo khai thangwi. Monirampur. Vote ma rwjak de na rwjakya? Vote rwjak. Swkango bono wainsa rok rwngwi twlangkha kainwi kaitham khaigwi oroni. Acha. Boni pore khe bo chwng police FIR khaimani pore go bo vote ma rwkha, bono release khaikha wainsa rok police phaimani pore go. Bini pore vote paimani pore abar bono wainsa rok rwngwi twlangnani domki rwi tongo. Acha. Lama kasi tongo. Bini bagwi bo bolong bisingtwi thangwi chini Monirampur area go thangwi bo Das Chandra Sekhar ni nogo thangwi bo asroi manakha. Oh, acha. Acha, tei khe nwng khe twma kisa sok? Tabuk nwng i panchayat ni borok ba kubung dopha ni borok rokno twma kwchanani muchung? Twma kwcha. Nwng sadi tabuk. Nwng twma khlaina muchung ba halai tongna? Chini panchayat ni borokno, chini area ni borokno ang kono twi tumi khlai glak. Abo bobai he mila misa khe tongnai nai chwng. Age jerom tongtwi tabuk o tisa khe tongnai. Gang kwrwng age ni tei khe tongna. Mila mili lege tongna muchung jaga. Bobo Tiprasa ble. Tiprasa. Eko chwng ba mahani. Oh. Do. Khe gang kwrwng tonglai makhai, kha baksa khe tongna muchung. Do, takhuk tei bukhuk song nai tong de, chini, chwng bishesh khe social media ni tei bwswng tei chwng sara Tripura ni Tiprasa rokno chwng phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Omo, tabuk omo khe bini bupha, nai tong de Tiprasa rok, chini borok, chwng Tiprasa bai Tiprasa bai khe walai khe chanai. Omo lai belai naithok ya wngnai. Chwng sara Tripura go bo hamjakma tongna nangnai Tiprasa bai Tiprasa. Omo chwng are khe walai lai khe le chaya wngnai. Naige tong di Tiprasa rok bwrwk dra tei sak bai sak, sak bai sak ya omo, wainsa rokni uskani go are khlai bo khlaijak tongo tabuk, somosya dra kwlai tongjak. Omo sorkar jodi phaiye se, sorkar jodi phaiya hinkhlai, omo bo tabuk nogo se ma tongla ebong bini nogo sarkar khaijak, khlaijak khamung. Hai se obosta. Bo tini bai 4-5 din dore ge nongni akhoi khaima thangni omo bo tophano bo khoroksa Tiprasa ble oboni bagwi hamjakma ebong bini kha jothesto hamjakma yapharge bo gang kwrwng tongna muchukjago. Obo se bini koimung khai, sara Tiprasa rokno koimung khlai. Sana, jotono.